ena volosanga ni Efesona kena wase ono ena tikina itini kadhiwa ena bukungu talanga misoli ve yao mi vosa rawa ena vosa ni Paula tuno Paulo ya ka vakandondo ni tukuna na kawuni membalenta na kosipeli the mystery of the gospel ni sayandra ni bula binakatalmay na lubi ni kalo kuni sa tiko rawa kasema raw tal tiko may na dua tali na mataka bo dua tali na mataka e bibaraw taki kina nanondang bula na turanga meraw ninda yandra mendarongwada na itutuko e binakata na kalo mendarongwada ena matangan dayday o kinda baki kemani sa tiukina o baganda tiukina bi kemani ena matangan dayday ena yada tale ni nonde turanga kena nonde vambula nangoni turanga o Jisu Karisto. Ondo wana numi kenda sa tiuko ena nona bosa o Jisu ena na kavango Jisu ena vaka na singa inoa na singa ena lisu tale maikina na lube ni tamate. Indona ka e tale ena singa inoa seikoa na nona vuna o tiuko ena vesinga pe iranoa. Kena ka e tale ikina, era senga nikilana i woti ni singa, sabuna au kina be ira konoa. Sena i woti ni ngauna, e solia be ira nakalo, na i woti ni tukutuku ni berni bondo, kina wanga unoa. Wike mani na bio kandi lo mani, au kinda baki kia mani tiko na matangan di koa, kau vayandra tiko be kia mani, ena yada tale ni nonde turanga, kena nonde vambula na ngoni turanga o Jisu Karisto. Ni bersanga ni toso na nonda bingarabe o sa sureti kenda. Ena bono indui da mga enda dui varong ti umaikina, milolonga na ulunda, garama na kalo, ena ndua na masu, nda masu ang manda. Tamay ke mamisanga may loma langi, na kalo lebu, na kalo ndolo loma, na kalo endono munuro kobi, na kalo e kilikili talanga munundo kai. Belatini o kiamani ndondo nga nakalo kandono me vango lebe kiamani nandokai na varoroko kena langiti. Sa mga day takati ko na mata ini vuna o ene vuno itino ya. Kakwa sarabi ko na kalotani ko ya ndondo nga. Imemi kalau ena matangay day inday kimami lako talamay be kiamani ni kimami bakatu sa kimami sakati ko ni kimami tamatambale ka kimami tamatay bala-balada. Do bunga nangauna na kakimem do bana numa. Kakimem do buta kina kakimem do ba doro nusang sang ni do ba roro kina na kalaw. Yalo binang na kalaw na matakan din dai ni buso chike mami ni baka sabata kike mami saka na nomuninra. Na nomuni bosa paro tale mi kimem na biyo se kina. Yana matakan din dai kimem sakire sa katibu turanga na yalo tambo. Kuando ndonga nandaw ni Vitembere, nangasi ni buli ni namu ni bosa. Mena may babuli na mati ni aloy kay mami, na itukutuko, nubinakata may kimay buli na matangan ni kuwa. Kira-kira turang ni alo binangan ni waraw takatalangan, nangyal ni lomay kay mami. Meron ni lutukin na namu ni bosa, kambasi ka kinabuha, kambasi ka talanga kinanatumbo. Nabalib sa raturang na namu ni loloma, binabalib o kalibari, nabalib na lubya mo ni, sa andambi ka barong telti umay, yan ang dua tali na matakabo hindi hinday. Nabalib sa raturan sa rangwada ni mami masu, Jisu na isoro, na ni mami bagambula. Amen, Jisu. Nanonda iulutanga na mataka sa tali hindi hinday, kakotobangwa na kya narorongo. The Faith of Abraham Part 2. E karuni wasu-wasi, ninonda nabulida na ulutanga ngo, membalata na pangambauta e aparama. Goindo na pangambauta kandaw veitala nota ki bagalevo. Leveran daw bandanda muria na pangambauta e aparama. Kara senga ni raidarawa na kambuni etiko e na buko ni pangambauta ni aparama siya na functions ni faith. Siya na functions ni soli-soli ni kalawanggo sa ikwa na bagambauta. Lang mandamay batakiyawan na nomo ni Bolatambo
ena bolasanga ni Efeso na kena wa sakai rua ena tikine va medova na tikine sakai ono. Efeso na kena wa se va ena tikine wasi rua na tikine va medova na tikine ono. Nanonda lesoni ena matanga niku endona lesoni bimbi endona lesoni kana vakatautaki kina na vakambauta. E mai tanlei ne vakamadala se na kena tukuni kataki na vakambauta ni parama belanta na ulutanga kena lesoni endaru na vulida ena mataga indai. Na kame belanta na mystery ni kosipele. Ko kinda baki kansa tuki na mataga indai ena wase on ena volni Efeso ena tikina etini kadiwa. Sabana Willimandana non the lesson yana matanga indai. Efeso wasi rua ena tikene va kena tikene ono. But God who is rich in mercy nakalou o kwe vutuniao ena loloma. Because of his great love with which he loved us. Beleta na nona loloma kwe elomani kenda kina na loloma vakai tamera. Enta na bulide na mataga ni kwa na vakai tamera ni nona loloma. Even when we did in trespasses. Endina ninde se tamata I vala dhatiko. Yo made us alive together. Sa the kavi kenda mendambola bata keikoya. With Christ and vuku ichisu Karisto. Dotona bracket tokoya open bracket. By grace you have been saved. Close bracket. Na loloma dundongani kalo o kwe enda sa vakambulai oti kina. O vakangataga na oti merani sulia na ibang madalang dundonu membalanta na past tense saved. By grace you have been saved. Ena tikine ono, kana tikine ono. And raised us up together. Kapaka turi kenda dhanke vata ke koya. Yo, and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Kapaka turi kenda dhanke, kapaka tikori kenda, and I tiko mailo malangi, and a vuku ichisu Karisto. Nabiyo kanilumane, ngoindo na itukutuku mbimbi kangandrevi mendatora kabulida ena mataga ndai danale bakurital tiko ena mataga ni mataka nadhava enda vakambauta nadhava e vakambauta ko e parama membalanta na nonda vambulai membalanta na kena rekonta ki vekanda na yalon dondono na vala dondono ningone turanga ko chisu Karisto sena kalau. Goindo na kambimbi. Ni samatanta be ko nandina ungo. Ena ngono kondo rongo ibuna ukina. Ena radio. Ena Facebook. Sana YouTube. Kona raida na vanua e lutu tiko. Maina itutu ni bunau. Seikoe na ka enda vaka bauta. O kohengo e determined taka sei koe na genuine ni vakambauta ko vakatoka iti ko na runa matanda buliti tikongo na vakambauta ne ya parama. E kanti ko na tikine ndaro buliti tiko na nondaleso ni mana tikine pa medo na tikine ono. E na loloma vakaitamera nikalo koe endaru vakambulai kina. Semolangani da bambula rede e tolu na together e toka ena
tikine lima, medho na tikine ono, do mga mauli katale. Even when we did in trespasses, and dinanga nindi se tamatay balabaladati ko, made us alive together. Sada kawoti waya. Yana kai me the kabo chiso. Yana earthly ministry ne chiso. Yana kai voto kai na kuspeli. Yana kai rtobola na Matthew, Marika, Luke, vata ke na vole choni. Nya ulika chiko na vole Luke, ulika chiko na vole choni, ulika chiko na vole Matthew, se vole Marika, na numatiko, ulika tiko, na ka e mai the kava ko chiso. Na dhabe me the kava ko chiso, e the kava ko chiso na dhaka menda vakambula ikina. Okay, anda sa vakambula ochi. Made us alive together in Christ. Okay? Kaso animatay together. By grace, you have been saved. Kenikaruango. And raised us up together in Christ. No, tuda kitala ko chiso, mane bulumbulu, e ana non da tuda kitale. E ana no mu tuda kitale. E ana tuda kitale, nininda rumata bubale. E ana tuda kitale, ningone turang o chiso karisto. Ya indunandina, nabio kani lomani, o kwa indundonu menda rubakam bauta. Beta bayali nandina waya, ena kando rubakam bauta, endor na may cita ka na bakam bauta, menda rubakam bulay kina. Senga, na mystery ni kospeli, sena itugu binaka, nabio kani lomani, nyo kenda dua, enda sa bakam bulay onti. By grace, you have been saved. Made us alive together in Christ. Kenikarua made us resurrected, arise together in Christ. Kenikatolungo made us sit together in heavenly. Tolu na iwase. Nanona mate, nanona tude getale, nanona turang o chisu kariso, roda, ke nanona dambi tikongo koya, may lomalangi, e au iko bata ke yao. Sa vonga mindorudaba, vakambauta. Gona vakambauta ni parama. Sa vonga mindorubakambauta. Sa ochi todo ko. Akakede, mindaru da kaba. Mindaru bagambula ikina. Ni reida na kalau, mindaru sing ni rau ni da kaba, e la ko mai kina ko koya. Me da kaba na daga todo koya. To made us alive together, raised us together, e kena ketolo, made us sit together in heaven. Mobambo toya nabio kani lomani. No nandambi tiko chiso. Ese nga nindambi tiko kia nabukuna. Endambi tiko nabukunda na tamata ipalabalada. Obi uli ka tale vikanda indo tale na tikina. Ena Roma, ena kena wase walu ena tikina itolu sangvulu. Wakandeta ka na tikina waya. Na kanto doko sa dhaka onti. Au likataliti ko indo na kena ibang madala. Our justification, our sanctification, and our glorification sa dhakaochi. Sa bonga mo bakambauta, mo enjoy tanka. Lamanda may batikiaw na tikini bola tambungo na Roma na kena wase walu. Ena tikina tolu sangavulu. Ando baka elonganga tay kenda mendando ulika na kena bagandeo baka pertania. Pausi benandina enda tarati ko na matakatala indai. Belata ni tiko ni bolatang baka pertania na past tense. Na kasa dhaka ote. Ena bolatang baka viti. Isenga ni kuna kuneki na past tense.
na present tense ke na future tense. Yana kai tale kina ando vai alonganga te kikante kina mendando vanga na New King James Version. Blat ni okwa e bukea na kena tangabi nandina membelata na casa da kaboti na bukunda na ngone turanga o Chisu Karisto. Wase walu ena tikina saka e tolu sanga vulu. Romada na kai kana tikina ngo. Moreover, whom he predestined. Okoya sa yala tanka woti tu. These he also called whom he called. Oka sa kadibi ronti, okoya kadibi. Yo. These he also justified. And whom he justified. Ersa pangandonu iwati, uira kangandevi mervandonui. Yo. These he also glorified. E tolu tale ne wase suleike o Paula be ira mai Roma. Dua era sa kadibi wati ko ira erandondonu mera kadibi. Kene karua era sa justify taki wanti together in Christ. Kene katolu erandondonu mera justify taki watana kene katolu na bio kanyolo mani era sa glorified taki wanti. Semberniado ya na kena enjoy taki ena singa ne lista le maikina ko Chisu menda mai glorify taki glorify keni melimbale ena nonda mai viso taki bata mui bagoti yana enjoy taki yana experiencing aspect ni nonda bangambulai o kenda na kautamata yana kai bina kati menda bangambuta yana kai bangambuta ko ya parama lebeu kani lomani na kanto dhoko sa dhakava oti ko Chisu. Our called, our justified, na no the glorified tanki. Sa dhaka oti. Yana imbale ni no na the buto ko Chisu, it is finished. Job done, mission accomplished. Yana kaindun donu moko bangambauta iko. Sa dhakava oti ko Chisu. Ongo talanga ena talaranga sei kwa na ivangabubuli membalanta na righteousness by works, se salvation by works. Ni sa matata ni sa dhakabo oti ko Chisu na kanto udoko membalanta na nonda vambulai. Na tikini bolta mungo ito wanta wata kena tikini bolta mena Efeso na kena wase rua ena tikine ba kena tikine ono kondor sauli ko ite waya. And the sa vagambulai todoko made us alive together in Christ, made us or raised us together in Christ. Kena ikatolu tukuna tikine go sit in heaven together with Christ. Na nonan dambi tiko Chisu ena ngauna sarngango melo malangi. Ya oiko pata keyao. Ada mga ebo nga mabangambauta. Ya nabuno edurumaki na soli ni bangambauta. Na ibolo tambi baka sine ititungaki na nakatodoko sa dhakabo tiko Chisu. Me baka undusi mga tiko ko baraita tiko bekenda ena matala indai na va na kosipeli. Ertobola na kasa dhakaoti. Sa vonga na biokani lomani o hiko bata keyao mendarudava vakambauta. Yana vakambauta ni ya parama. Kanta bulidi tiko ena noa, kanta mai bulidi tali tiko ena mataka indai. Obiwili ka wala bi kenda ibida na statement mana nonda leso ni merawala nga ni buke kenda ena vaka sama ni kaenda vakambauta sa dhakawoti. Our past, our present, and our future. Justification, sanctification, glorification. Orto kedengo
sa past tense, sa done deal na buku ni ngone turanga o Jesu Kristo. Maulika, merani vevu ke bete lebu na ngau nenda na numa na bangambauta ni ye parama o kwa sa seng saranga na nona I bala da. Hello? Na yalondondono o kwa rekantaki veikoya soli ni kalau. Free na biokani lomani. O kwa tamata I bala da parama. Rongan statement ngo. Ena noa na matain parkarabu, karuin parkarabu, kena katol ni parkarabu. However, much Abraham's life was a life of faith and obedience. Nambula na ya parama, bula ni tamata bangambauta, bula ni tamata talay raw-rawa. Garaw na sara bangabinangka, na numutumika da kena bangambauta, kena talay raw-rawa waya. Dia na lutu kena righteousness by works, sa salvation by works. Ikilaba binaka na kalo, anabuna kuri kena nato wasongo, kena kuri. It was not a life of perfect faith or perfect obedience. Ronga na biyokan lumani. Hindi na nga nanonambula, mbula ni tamata pangambota, mbula ni tamata talay raw-rawa. Senga ni perfect faith ka perfect obedience. Ngona bunu na biyokan ni lumani, me vi kali-kina, say koya na salvation by grace, wata kena salvation by works. Ena kena may tumikidala, say koya na bagambauta kena talay raw-rawa ni eparama. Sana numa na tamata, di besto taki, impute taki, reckon taki koya, account taki koya, that righteousness because his obedience and his faith was perfect. Not at all. Nanona perfect. The only turanga ko Jesu Kristo perfect faith. Kananona perfect obedience o Jesu Kristo o koya. E kaunta ki kina ve koya. Say koya. Na yalo dondono se na iwala dondono. Nanona dingoma na bio kanilo mani. Nanona enjoy tanka ko koya. E dingoma e na vakambauta. E dingoma o koya e nduna ka sa thaka oti tungo. Kwa mbimbi ke na vikanta na rua na tikini vola tambu enda sa tauru baka oti. Ya na vola ne Roma wase walu e na tikine tolu sanga volo ya na vola Efeso wase rua e na tikine ba ke na tikine ono. Ni lenga na nonda reida na rua na tikini vola tambongo ke na kasa da kava oti ke na baka siniti tu e na madhi umarika luke chone e na mai lenga na nonda vakambauta. Our faith will becomes ego ke baka e da senga ni tra bagambimbi ni sa da kava oti ko chisu na dhangadaka ni nonda vakambulai. Nebe ukani lumani ke e senga kine nindondono menan dona tamata e na ihali e na singa e na lesu tale maikina na nonda ivangambula na ngone turanga o Jesu Kristo. Belata na kato doko sa dhaka oti na nonda vangambulai sa dhaka oti made us alive together in Christ. Na nonda sanctify taki sa dhaka oti. Na nonda glorify taki sa dhaka oti in Christ or together in Christ. Sa vonga o iko vata keyao mendoru dingoma ena vaka bauta. Anabuna kakinu chiso isa na singa una lako tale maikina au na kunembeka indona tamata vaka bauta sisingai. Belata na nonda vaka yangataka na soli ngo ndi vaka bauta. Ramada mawili katale indo tale statement me buke na vaka sama oya. Na ikuritunga ni statement oya.
en ran pe bandona ra lim sang bulkan dua en no mani volin le soni kana tingo all of which leads to the crucial point and that is the righteousness that saves us is a righteousness that is credit to us. Duna ka impute tangi be kanda credit to us. Nebi okani lomani esenga ninda own tanka. Esenga ninda deserve tanka. Belate ninda tamata ibalwala. Eron maulik sombo. Kasomna tiginongo. A righteousness that is, to use a fancy theological term, imputed to us. A soli vacanda oya. Maulik sombo. This means that we are declared righteousness in the sight of God, despite our faults. Semani vangadama nanonda tamata ivala valada rongonda sadhaka which already imputed, already reckoned that we are righteous because of the righteousness of our Lord Jesus Christ. Not because of our righteousness, not because of our obedience. It is because of his righteousness. It means that the God of heaven views us as righteous even if we are not. Belatana dama. Belatana yalundundo ni raimena kalau esang ni reidi kanda ena buku ni nonda yalundundono. Ena buku ni yalundundo ni nidei ni nona yalundundono. This is how he saw Abraham. Gosaranga na raini kalau membeleta na pagambauta ni Abraham. Lebih okani lomani ni kawili ka pakabinanga na nomulesoni au masulangka merani ndatiko kede na matakatale indai ena nonda tumika pakabinanga na lesoni ongo blate lebu era sabangan deo takatala tiko na ngaune indai na pakambauta kena talai rau ni Abraham era lenga kina sera vadalaka kina urna chiu kana rau talanga ninda mai vadalaka kina okenda na kaimatin tutani. The Beokani Lomani, it is the substance of faith o koe kambimbi en a lesson ngo konda taratu na mataka talente indai kato na lesson na mataka indai esenga ni perfect na faith ke na obedience ne Abraham. Anabuna na Beokani Lomani esenga ni rawa ni justify taki kina ni account taki bekoya metamata yalandu don. And the kila na kendi tala no oya parama kana tina na tu was eda kena buno mo eda boto kena na tu was o valutu kai dake. How much Abraham's life was a life of faith and obedience. It was not a life of perfect faith and perfect obedience. Na kena kuro binakata mauli kango. At times, he displayed weakness in both areas. Both areas ni dava, ni faith, kena obedience. Nda ulika na itala no ke parama. Se odenga ube solia me sambolo ni bagambota kena talaira ro ene bolotambu. Odenga kona reida na Beokani Lomani ena lebu na ngauna. Embale ka molomolo mukino koya ena rua na ngada ni benga rabi ngo seni sulungo suleni bagambota kena talai rau ongo na Beokani Lomani ni osaya zoba na tangende ongo sarenongo ireide kina na buno idurumai kina sei koya na casa da kaba oti ena bukunda na ngoni turao Jesu Kristo ninda tiku nganda baka sama oya obinigato motor ndo na tikini polo tambo meroni nda mai tinto ka kina na matanga ndai ena boni kalatia wase rua ena tikina tini ka ono. For we are not saved or justified by the works
of the law, but by the faith of Jesus Christ. Aaron reida and a King James Version walanga. And a bibangan deo tale baka papalangi kona reida ni nonda faith. And a King James Version walanga kona reida kina ni faith nei Chisu Kristo. And the sabulida toka na matanga ni kuwa na faith kena obedience ne ya parama e senga ni perfect. Kasenga talanga ni okoya e imputa ki kena veikenda se koya na vala ndonu se okati kina vekwa me righteous. Okoya e dhingoma na nona pakambauta e dhingoma ngakina. Kasenga ni rawata kina that qualification as a righteous person. Au nanga itumi ka tali veikenda na mataka ni mataka me vakure tali tiko na leso nyongo na kanga vekaya kalatia wase ruane tikene tinka wani leso kene bola tambo bakiriki. It is the faith of Jesus Christ that all will be justified, that all are justified. Radi tali na bola ni pakatakila and kena wase tinka wana tikene tinka rua. Here are those who keep the commandments of God and the faith of who? And the faith of Jesus Christ. Koingo na biokanyolomani e qualify kina o kenda todo ko nakawatamata. Go universal. But to experience that finished work, na biokanyolomani, you need faith. Na faith ngo ko dingoma ngakina. Senga ni ko rawanta kina. Na yalundundono o kwa enda wumbi kina. Enda dhingoma nga kina. Na kena rawanti na yalundundono o kwa enda wumbi kina. E nona vagambauta ka nona talai rauronga ko Chisu Kristo. Ye are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus Christ. Nikua ene tutu ni bunau sanda reida na kena vagangata ki vitalia na nonda vagambauta. Sa sunguta na nonda ego faith sei kwa na faithfulness ni ngone turanga o Chisu Kristo. Mendambula tanka na faith oya na faith ngoronga go sol ni kalau karawalangan activate taki en nona mbula ndon tamatambale tamatay valvala da me bakata ya parama ni baka sinaiti ena yalo tambo ni kalau kavokin ni yalo tambo ya na loma na rekin soto baka dende watake na faithfulness na yalo dina okoya na songo ni ruana vosongo na faith that works the faith and works se kwa na faithfulness en gerawa ni satamata baka sinaiti ena yalo tambo taba sinaichi na yalo tambo badaba ninta sa lubini kalau bete kana kalitia waseba antiri ono ninto sa lubini kalau sanga talana kalau na yalo ni lubiana kina lomanda da lubini kalau bandaba lestali kina kuspeli yana matanchani wase lima ne tikina indua o kwa sa vakambauta o kwa sa vakandinata ni o Chisu na Kristo ni o Chisu sa the kavochi na kanto udoko Membeleti kanta tamusakani na kautamate. Ni obambauta waya e vakasudumi iko na kalobe clarifatango ni bernitini. That adoption is experiencing adoption. Es a subjective adoption. Kasenga ni objective adoption. Kandas are already adopted takiwochi. Kandas are already imputed takiwochi. Reckon at son and daughters of God. Ye mo experience tanka na biyo kanyo mani kapag tokay tiyo na subjective adoption sa experiencing adoption en revi mo vaka pauta. Ano vambauta kina o vaka sudumi sara. Enjoy tagay ko na biyo vaka sudumi boya.
Nauna sudubo kina talasat na kalau na yalo tambo. Se na kene dabuti pangatako pola mebuke na biokani ni yalo tambo ke chiso. Ni sa laguma na yalo tambo. Na yalo tambo, na talakwa na yalo tambo kina lo manda. Na yalo tambo o koe nanga ingrava. Na dhaka ni vagambauta vata ke na talai raurawa. From within. Sana kai vaya loya kau chisu vikwana leuni saika mai samaria ne vagayalo kapaka indina. Ena sa siang ni vagayango. Ni o dalanta na point ne lesoni da tarati kana matangani kuwa ena vagayango na vagambauta. Ena vagayango na no vagamadala. Ni ndoi vagamadala rausaranga ni otumiko iko. Bu endo atama ni vagantaki ni soli ni vagambauta dalalebu. Ya pangatake ni kuwa ni oronga tana tutu ni bunau sa nonta pangambota nonta taleraro sa yalikina na pangambota ke na taleraro ni ngoni turanga ko chisu kariso kapag dinin taki ena nona mai mate ena delana mai kalibari pagalonga tai kanda na turanga dolanga nonta masu tamai ke mamisa mai loma langi Vinawali na nomini may bosa raw talibike mami na matakan din tayo. Vinawali po kalibari na ki na kantumba. Ibe soli to doko. Kimam do mosoya, kimam do vetala no tanga. Na ki ko kalibari. Pinaka po kan lib sa turanga urna lubya mo ni. Erandami ka parong tali tikumay. Enandua tali na matakan din tayo. Mereding ngubi, mervakalunga tataki. Mai be kemani sile be kemami na loma kasa ne kasa ina loma ike mami ne tugu kemami buli sa chukina ana matanga ndenda blata na past na present ke na future ni kosipeli sene ni mami bambulai na kautomata pinabole vo kalivari pinabole na numuni tamata pinabole na numuni alo tambo pinatana bole na numuni bosa ni tugu batike ke mami loma ni singa ndendai chiso na soro ene mami bambula emeni chiso Klan da bawa ni binakatakan na kalawe na matakan ni kuwa ni raw tali ni may borsa tali be kanda PTL praise the Lord nusa bawa ni binakataki talangan na lumi ni kalaw ena taon daw ko kay bichi ena loma ni nonda buno loma ni go bichi binakabawa lebu na numuni baka yotaka na be kadibi ni kalaw be ko na matakan ni kuwa na be bakan rati ni kalaw be ko ena matakan ni kuwa baka lunga tai kanda bata tiko na turanga. Wabini binang ataki na nomuni be masulaki chingmai na bata ni benga rabing ni First Light Gospel Ministry. Lubang bini binang ataki tal tiunga pe kemuni nanda umbiusian di tiko mai ena empaisa ena kena bukei tiko na nonda data kena wani nonda bese mati ena conference call ena taliboni. Vinaka baka lebsara. Ya medom na matakan ni mataka, usurati ke menital tiyo kan matakan ni mataka. Nyalo binanga ni siya matalemay na matakan ni mataka. Peke mo ni nandaw baka nga taka na Facebook, sa kirey, no share taka na kaya na ilevo, vosi na itugutugan da buli tiyo kina, na matakan din tayo. Na kaya na baka dalakata itiko, na isoli-soli ni bangambauta. Ya medom na matakan ni mataka, ni mode ni badengo, ni kalaw nga ta sa chiko.